Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэысен коронавирусэн сэрен кутэм куд-ог куронъёс капчиятэмын. Выльысь ужзэс азьланьто вузкарон центрысь калыкез сюдон интыос. Ува ёросысь предприятие шыръяса ужез радъянын азьмынӥсьёс пӧлын. Йӧскалык ӵектослы туэ ар понна йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Ляб кылӥсьёслэн огъя Россия огазеяськонзылы 95 ар. Юбилеез сӥё-дано пусйизы элькунамы. Ӵужонъёсын туб сьӧры. Пичи Пургалан ӵужон вылъя нырысетӥ улосвыл куспо чемпионат ортчоз. Солы дасяськон мынэ ини. Туннэ нуналысен коронавирусэн сэрен кутэм куд-ог капчиятонъёс, куронъёс капчиятэмын. Выльысь ужзэс азьланьтыны лэземын вузкарон центръёсысь калыкез сюдон интыослы. Туннэысен уйин но ужаны быгатозы кафеос но ресторанъёс. Таӵе воштонъёс пыртэмын Элькун тӧролэн азьвыл юнматэм указаз. Отын пусъемын: чурытатонъёс палэнтӥсько со заведениос понна, кудъёсаз ужасьёслэн коронавируслэсь пуктэм прививка пумысен сертификатсы вань. Уй клубъёс, караоке залъёс, дискотекаос но мукет шулдыръяськон интыос азьвыл сямен ик ворсамын на. Соин ӵош ик ковидэн висисьёслы чаклам койка интыослэн но лыдзы кулэсме. Туннэ нуналысен огшоры эмъяськонни сямен ужаны кутскиз Дэриысь ковид-центр но. Но отысь ужасьёс ало: вирус ӧз быры, со воштӥськыса нош ик дорамы вуыны быгатоз на. Всё равно со штамм вуоз, и малпасько, кӧня быгатом, конечно, адямиослы юрттом. Но асьсэлы туж вазиськем потэ вылэм, мед эскериськысалзы, мед валасалзы, что та висён туж кышкыт и туж трос зависит каре аслэсьтыз адямилэсь. Глазкарысь 16 нылпи садъёсысь 70 педагогъёс ужысьтызы мозмытэмын. Со сярысь карлэн кивалтӥсез Сергей Коновалов ивортэ. Вераськон мынэ сыӵе нылпи садъёс сярысь, кытын ужасьёссы пӧлысь 80 процентэз коронавируслэсь вакцина пыр ортчымтэ. Вуоно арняысен прививкалэсь кыкетӥ компонентсэ пуктэмъёс ужазы потыны быгатозы. Нош кӧня ке ӧз ке визьнодасьёс та дыре медотвод басьтон понна эмэскеронъёс пыр пото. Ужысьтызы мозмытэмъёсты асьсэ ӧнерчиос ик воштӥзы, соос ватсаса коньдон басьтозы. Элькунысьтымы 50 пала предприятиос табыш поттонзэс йылытыны быгатӥзы «Производительность труда» йӧскалык ӵектослы луыса. Проектлэн улонэ пыӵамезлы элькун кивалтӥсьёс туэ ар понна йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Ува ёросысь одӥгез предприятие азьмынӥсьёс пӧлын. Отчы вуылӥзы ӵош ужан эшъёсмы. Та цехын фанералэсь листъёссэ лякылыса пресс улэ келяло. Туэ гужем Ува ёросысь мебель лэсьтонъя предприятиын «Бережливое производство» программаез улонэ пыӵатыны кутскизы. Соин валче ужзы шӧдскымон капчияз, шуо, ужан интыоссы вӧл-вӧлгес луизы, инструментъёслэн ас интыоссы кылдӥзы, пӧртэм азьысь станокъёсты артэ пуктылӥзы. Озьы ваньмыз огинын луиз. Со сяна, кышкыттэмлыкъя но устогес каризы. Тани татӥ милям транспортёр ветлэ вал, озьы ведь, кара. Адямиос татын ик ужало, туж кышкемыт вал адямиослы. Питран улазы мар шедьыны могут шуыса. Али тани всё, ми татӥ пытсам ини. Татӥ милям погрузчикъёс уг ветло ни, адямиос спокойно ужало ини, безопасногес луиз ини. Тани транспортёр но лэсьтӥзы, отчы кошке ини отходъёс но мар но. Адямиос сразу сое шӧдӥзы, лучшегес луиз шуыса. Та предприятиын валесъёслы но канаослы пулэсь ёзъёс лэсьто. Кылем арын компания «Производительность труда» йӧскалык ӵектосэ пыриз. Со улсын та цехын экспертъёс ужазы, табыш поттыны люкетӥсь могӟетъёсты шараязы, соосты палэнтыса, шыръяса ужез радъязы. Табере татын табыш поттонзы 10 процентлы йылӥз. Выль сямен ужанэз радъялозы мукет цехъёсын но. Продукциямы кошке, ну, Россиетӥ кошке, значит, Италие трос кошке со плоский грунтикъёсмы. Италие, Египетэ, Эстоние, в общем, ну вот и вань Прибалтике, таре, значит, дасяськиськом сертифицировать карыны, и, в общем-то, дасяськиськом келяны Америкае. Тани али вуылӥз тоже, Словениысь вуылӥзы специалистъёс и вуылӥзы Узбекистанысь. «Производительность труда» йӧскалык ӵектос кык ар талэсь азьло ужаны кутскиз. Отчы пырисько ни 100 миллионлэсь трос пайда басьтӥсь предприятиос. Туннэ экспертъёс ужало элькунысьтымы 50 пала компаниосын. Подошли первые итоги 20-го года. Рост производительности труда на предприятиях-участниках по итогам 20-го года составил 103,6%. Это на 0,6% больше, чем в среднем по Российской Федерации. Мы снова вошли в топ лидеров реализации этого проекта. Результатом этого стало увеличение количества предприятий, которые нам рекомендуют федеральный проект, с 58 до 79 предприятий. Мы увеличили количество предприятий, которые будут участвовать в реализации адресной поддержки до конца 24-го года. Йӧскалык ӵектосъя 2024-тӥ арозь Удмуртиысь вань предприятиосын табыш поттон 5 процентлы йылыны кулэ. Елена Плотникова, Александр Небидов, Василий Хохряков, «Иворъёс». Фольклоръя студия, спортъя кружок, кибашлыослы клуб ужалозы Грах ёросысь Каменный гуртын усьтӥськем выль клубын. Со сярысь мерлыко вотэс бамъёсаз ивортэ Элькун тӧро Александр Бречалов. Лулчеберетъя юртэз ӝутон ужъёс тулыс лымы шунам бере ик кутскизы. Таӵе воштӥськонъёслы гурт калык ачиз кичӧлтӥсь луиз. Клуб кулэ шуыса трос кивалтӥсьёс доры йыгаськиз. Вужзэ клубзэс 2013-тӥ арын куашкан калэ вуэменыз пытсазы. Ужъёсты мытыны луиз «Культура» йӧскалык ӵектослы луыса. Со улсын 24 миллион манет висъямын вал. Та нуналъёсы клубез сӥё-дано усьтӥзы ини. Учкон залэз 100 интылы чакламын. Туала оборудование, техника басьтэмын. Александр Бречалов верамъя, та объектэн йӧскалык ӵектосъя туэ быдэстыны чаклам ужъёс йылпумъяськизы. Кык юртъёс рос-прос выльдэмын но кык выль клубъёс ӝутэмын. Ляб кылӥсьёслэн огъя Россия огазеяськонзылы 95 ар. Юбилеез сӥё-дано пусйизы элькунамы но. Огъя Россия огазеяськонлэн элькун ёзэтэз туннэ тямыс ёзъёсыз лыдъясько, отчы 2000 котыр ляб кылӥсь улосчиосмы пыро. Туннэ лэчыт ужпум уже интыяськонэн герӟаськемын. Сое сэрттон-пертчон ӝутэмын. Вераськон мынэ кылӥсьтэмъёслы нимысьтыз предприятие усьтон сярысь. Озьы ик вераськон ӝутэмын пӧртэм учреждениосын, уката ик эмъяськонниосын, киосын вераськонэз валась тодӥсь ӧнерчиосты дышетон пумысен. Ляб кылӥсь адямиослэн бур кизы та дыре сурдопереводчикъёс. Соос сӧсыръёсты валало, валто дышетсконын, судъёсын, пӧртэм ужрадъёсын. Озьы ик туала вакыт улоназы гаджетъёсты но пырто. По индивидуальной программе реабилитации нашим ребятам всем полагается как техническое средство реабилитации получение смартфона. Вот. И они практически там переписываются и общаются вживую посредством скайпа, WhatsApp, через видеосвязь общаются. Это во многом помогает им. Балконъёсы ас мылкыд каремъя укноос пуктылэм но соосты пӧртэм материалэн шобыртэм понна штраф тырытозы. Вераськон мынэ соцнайм огкылъя уже кутӥськись патеръёс но коркаос сярысь. Выль куронъёс 1-тӥ южтолэзьысен кутӥськыны ӧдъялозы. Сыӵе ужъёс улон юртлэсь огъя вылтуссэ вошто. Соосты быдэстыны нырысь пӧртэм учреждениосын огкылэ вуон вылысь ужкагазъёс люкано. Нош катэз тӥям понна штрафлэн быдӟалаез 5000 манет. Балконъёсты ас мылкыд каремъя тупатэм понна тыриськонъёс азьвыл но вал, но али соос юридик муртъёс вылэ но юнматэмын. Удмуртиысь паралимпиец Владислав Лекомцев выль сезонзэ вормонъёсын кутскиз. Канадаын куасэн бызьылонъя но биатлонъя дуннелэн кубокезлэн нырысетӥ люкетаз улосчимы кык зарни медаль утӥз. Нырысетӥ вормонзэ спортсмен кузпалызлы Алиса Гречаненколы сӥзиз, со вордӥськем нуналзэ пусйиз. Нырысь ик Влад Лекомцев 7,5 иськемын вормиз, собере 12,5 иськемын. Куасэн бызьылонъёс 7-тӥ толсуре азьланьтӥськозы, нош 9-тӥ толсуре биатлонъя ӵошатсконъёс кутскозы. Тодады вайытом, кылем сезонын Владислав Лекомцев куасэн бызьылонын но биатлонын но огъя зачётын вормиз. Ижкарын дартсэн шудонъя элькун ӵошатсконъёс ортчизы. Турнире Ижкарысь, озьы ик кӧня ке ёросъёсысь спортсменъёс пыриськизы. Туннэ Удмуртиын спортлэн та амалэзъя 22 мастеръёс лыдъясько. Кыкез улосчиосмылы калык кусо классъем ним но сётэмын. Кияса ёросысь Кузнецовъёслэн семьязы дартсэн элькун гурт шудонъёсын тодматскиз. Мийым вал ньылетӥ, туэ куинь устоосыз пӧлы шедьыны тыршом, шуэ Светлана Кузнецова. Сельские игры милям как бы важные соревнования, потому что семейные. Нылпиос, в первую очередь, милям нылпиос понна. Нылпиос милемыз тянули это в сельские игры. Соин ик ми тыршиськом потыны хотя бы в призы. Ну, ми тыршом. Элькун гурт шудонъёс кутскытозь дыр вань на, но котькуд ӵошатсконъёс спортсменъёсты выль вормонъёссы доры матэктыто. Ӵужонъёсын туб сьӧры. Пичи Пургалан ӵужон болъян нырысетӥ улосвыл куспо чемпионат ортчоз. Ёрос лыдӟиськоннилэн ӵектосэз Владимир Потанинлэн фондысьтыз ӝыны миллион манет грант утӥз. 18-тӥ, 19-тӥ толсуре черкогуртэ Удмуртиысь, Татарстанысь но Саратов улосысь ог 20 командаосты возьмало. Та дыре элькунамы зональной шудонъёс мыно, нош асьсэос Пичи Пургаос эшлыко турниръёсын быгатонлыксэс юнмато. Таяз радэ артысь Огырчи карысь куноос вуылӥзы. Пыр-почгес Светлана Добрякова. Калык куспо, йӧскалык куспо, эшлыко матчлы, ӵужон боллы ваньмыз дась. Шудонлэн катъёсыз верамын, котькуд командае куать шудӥсьёс быръемын. Но нырысь ик ӵужон дасянъя мастер-класс. Ӵужон боллэн валтӥсь арбериез нимысьтыз куронъёслы тупаны кулэ. Дасяно боды. Сое нюлэскысь утчаны луоз, но капчигес но дунтэмгес усе вузкаронниысь басьтыны. Ӵужонлы мыно пинал кызьпу ньӧръёс, соос зӧкесь но юнэсь. Чероно луоз тӥни ултэк. Отын чигоз со, озьы ик. Кин ке соседъёсыз или мар вӧсь карод. Сэре пиналъёс но может тань шудыны, мӧйыос но. Тоже интересно шудон. Дешёвый и будто интересно. Тэ можно толалтэ но бичаны, гужем но бичаны вайёссэ. А минчоысь тани али вайылӥзы куаръёссэ, бичамы солэн, и всё, татчы яраз. Ӵужонлэн. Таӵе ӵужон котькуд шудӥсьлэн кияз. Команде Агрыза гип-гип, ура! Команде Малой Пурги гип-гип, ура! Шудон бусыын Огырчи карысь но Пичи Пургалась лыдӟиськонниосын ужасьёс. Командаосты висъян вылысь удмуртъёслэн айшетъёс, бигеръёслэн тюбетейкаос. Шудон соку ик йыгмыт кутскиз. Тупез ӵужонъёсын шуккыны шудымтэ муртъёс но ӝог дышизы. Пичи Пурга ёрос лыдӟиськоннилэн «Шудон бол для всех» ӵектосэз Потанинлэн фондысьтыз ӝыны миллион манет грант утӥз. Со улсын ӵужон болъя нырысетӥез улосвыл куспо чемпионат ортчоз. Ӵужон болэн пургаос 2018-тӥ арысен шудо. Солэн огъя катъёсыз ӧй вал, нош проект улсын куронъёс пуктэмын. Командаын куать адями, куинь пиосмурт, куинь нылкышно, 18-лэсь, аресъёслэсь бадӟымесь соос луыны кулэ. Озьы ик милям инвентарьзы ӵужон болисьёслэн луыны кулэ берёзовой ӵужонъёс, кызьпу ӵужонъёс ведь, черенокзы, бодызы луыны кулэ 120 сантиметрлэсь ӝужыт медаз луы со. Чакланъёсъя, чемпионатэ 20 команда пыриськоз. Шудонэ лыктыны мылкыд каремзэс веразы ини Татарстан, Саратов улос. Нош асьсэлэн пургаослэн куинь ар куспын ас чемпионъёссы вань ини. Мон команда понна шудӥсько, ӵужон болэн, молодёжный парламент понна но, и команда Тыло гуртысь, Тыло бурдо команда. Кылем арын нырысетӥ инты одӥг шудонын басьтӥм, одӥгаз турнирын кыкетӥ инты. Ну, тужгес зол командамы. Туннэ эшлыко матчын вормизы Огырчиысь куноос. Впервые в жизни приняла участие в такой игре. Игра очень понравилась. Удмурты молодцы. Я надеюсь, мы тоже в Агрызе у себя применим эти меры. То есть, среди детей тоже планируем сейчас провести эту игру уже. Эмоции, конечно, зашкаливают. Мы тут играли в реальность, то есть боролись за свою честь. Спасибо огромное. Ӵужон болъя нырысетӥез улосвыл куспо чемпионат Пичи Пургаын 18-тӥ, 19-тӥ толсуре ортчоз. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Нош та арня кутсконын Удмуртиын куазь кезьыт луоз. Арня шорын шунытскоз, собере нош ик кезьытскоз. Со сярысь улосвыл гидрометцентр ивортэ. Туннэ нуназе куазь 12, 18 градус кезьыт вал, нош 7-тӥ толсуре потон уе эшшо но кезьытгес кариськоз, термометръёс 23, 28 градус возьматозы. Нуназе 13, 18 градус возиськоз, уз лымыя. 8-тӥ толсурысен куазь воштӥськыны кутскоз. Нуназе 1, 6 градус луоз, лымыялоз. Нырысь валысь чакланъёсъя, шутэтскон нуналъёсы выльысь кезьытскоз, лымыяны кулэ ӧвӧл. Туннэ понна та вал берпуметӥез ивортонмы. Ӟеч луэ.